Good afternoon, friends. We are into our second chapter. The second chapter is national income. The syllabus of this chapter is about various concepts of national income, how national income is estimated, what are the methods that are used in the national income estimation or national income accounting. And the third problem is this, what are the difficulties in the measurement of national income. So we'll be having series of three lectures to complete this same chapter. So the first lecture is this. So now we are going to learn about national income accounting. So let's begin with our session. Just give me a second. This is it. We have learned about what is macroeconomics, what is the scope of macroeconomics, what is its importance, and what are its limitations in our first chapter. The second chapter is on macroeconomic aggregates or national income. So as I told you that we have around 4 chapters in our semester, and this is the second chapter. So second chapter is distributed into 3 subtopics, and the first topic is about various points in national income. So the macroeconomics, as we have defined in our last lectures, that macroeconomics is the study of macroeconomic aggregates. So what do you mean by macroeconomic aggregates? Aggregates means many units combined together. For example, in macroeconomics, we talk about employment, but not about the employment of one person, but about the total employment in the economy. The employment of one person is the subject matter of microeconomics. Means microeconomics is the study of individual units, whereas macroeconomics is the study of macroeconomic aggregates. So in macroeconomics, we study not the income of one person, but all the incomes of all the persons combined together. That is, you can say macroeconomic aggregates. So second, we don't talk about savings of one particular person, but about gross national saving. How much a country is able to save out of its total GDP or GNP. Similarly, not investment into one particular plan, but investment into the economy as a whole. Economic growth means economic growth of the economy, population growth in the economy, growth of foreign trade. So this way, in macroeconomics, we study macroeconomic aggregates. So just a second. It's okay. Now, what is the history of national income estimation? As we can know, we can understand that national income estimation or accounting of national income is very important, because unless you know what was the income of the economy during last year, you are not able to tell how much your economy has progressed during this year. Similarly, unless you know what is your income and what is the income of some other country, so till then you are not able to compare your economy with the economy of other countries. That is why it is very important that we must compute our national income quite well. But all said and done, I must underline this point also, that estimating the national income exactly is highly impossible even for any country, however small or big it is, because national income is a flow concept and it is not a stock concept. I will repeat again. National income is a flow concept, means we cannot stop national income to estimate its volume. It is happening, means like the processes of production, income generation and expenditure are on and on in the economy, day and night, 365 days.
So it is very difficult to measure those all minute details about national income. But again, national income is an aggregation of incomes of all the people together, all the production together, all the incomes together, all the expenditures together. So in that way, we can say that national income is a very important topic. So who started this whole national income estimation exercise? So that is very interesting to know. The various thinkers in Western world have started about measuring national income during the 17th and 18th century, but the approaches that they had or the data that they had was very limited. As we can see that the father of economics, Adam Smith, he too tried to calculate the income of the England, or David Ricardo also tried to calculate the income of the England economy as a whole. You know David Ricardo about because of his theory of rent that you have studied in the 12th class. So he also tried to study the national income. But the major contributions to the national income estimation were made by three people. We are going to take more information about them. So the idea of national income estimation became a very important one due to the phenomena of Great Depression. You know that in the year 1929, the Great Depression had become a reality during 1929 to 1933 in the Western world, particularly in USA and Western Europe. The whole world was affected by this depression. Depression is a situation where the growth rate of the economy goes into minus. The economy stops growing, unemployment is visible everywhere, the people are pessimistic, businessmen are not starting any business. Such situation is called as depression. It is like emotional depression, but here it is about economic depression. And again, as you know that before John Maynard Keynes is called as the father of macroeconomics. I would like to repeat it because when we are going to have a test on this, you are going to have questions like this. Who is called as the father of macroeconomics? So John Maynard Keynes is called as the father of macroeconomics. And Keynes propounded his theories during the period of Great Depression, and he particularly underlined the fact that the theories which are applied for macroeconomics must be different from the theories that are applied in microeconomics, because both the sciences deal with different units, because microeconomics deals with individual units, whereas macroeconomics deals with aggregate units. So the three major people who contributed to the theory of national income estimation are Colin Clark, Simon Kuznets, who ultimately won the Nobel Prize in 1969, Richard Stone, he also won the Nobel Prize in 1984. So the first formal national income statistics were collected by United States and declared in 1947. Based on such estimates and the methodologies, the United Nations published a system of national accounts in 1952, where it gave directions to all the countries how they could calculate their own national income. Similarly, since then, United Nations has been declaring international standards for national accounting, and they are defined as the United Nations System of National Accounts. United Nations System of National Accounts. Please pay attention because we are going to have such questions in our test also. So the standards that are declared by United Nations for national income accounts are called as United Nations System of National Accounts. Their recent version was released in 2008. In India too, various economists have tried to measure national income during British time also. We all know him. He is Dadabhai Naoroji. So Dadabhai Naoroji is also known as the
ग्रँड ओल्ड मॅन ऑफ इंडिया. ग्रँड ओल्ड मॅन ऑफ इंडिया म्हणजे आपले आजोबा, जसं आपण म्हणतो तर भारतातील एक मोठे किंवा आजोबाच्या व्यक्तिमत्वाचं म्हणून आपण दादाभाई नौरोजींना ओळखतो. ही प्लेड व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट इन आवर नॅशनल फ्रीडम मूवमेंट ऑल्सो. He was very instrumental and he was one of the founding members of Indian National Congress in 1885. He was a businessman and he was not just a businessman. He went to England and he was elected to the British Parliament also in the year 1892. He was very versatile man. He was an economist also of his own sort. So he tried to measure the national income for the first time in India. The first estimates of national income in India were given by Dadabhai Nauroji. Second were done by William Digby, he is a foreigner, Findlay Shiraz, Shah and Khambata, V.K. R.V. Rao and R.C. Desai. Here the role of V.K. R.V. Rao, whose picture is over here. V.K. R.V. Rao, he was the first person to apply scientific methods in calculating the national income. He used a combination of census output and census income methods, and using both the methods he divided the economy into agriculture, pastures, forests, fishing, hunting, mines, and subdivided those classes into other subclasses and tried to measure the income of both the things. तर अशा प्रकारे दादाभाई नौरोजींनी पहिला अटेम्प्ट केला जिथं त्यांनी भारताची नॅशनल इन्कम एस्टिमेट केली. बट द फर्स्ट सायंटिफिक अटेम्प्ट ऑफ मेजरिंग नॅशनल इन्कम वॉज डन बाय डॉक्टर V.K. R.V. राव. आता what is national income? Let's understand the meaning and definition. Generally, the term national income is interchangeably used as national output, national production or national expenditure. तर एखाद्या देशाचं नॅशनल आउटपुट म्हणजे एकूण उत्पादन, एकूण उत्पन्न, तर ह्या अशाशी समान अर्थाचा शब्द म्हणजे नॅशनल इन्कम. एक जी व्याख्या अल्फ्रेड मार्शलनी दिलेली आहे, द डेफिनेशन गिवन बाय अल्फ्रेड मार्शल इज दिस, दॅट द लेबर अँड कॅपिटल ऑफ अ कंट्री ॲक्टिंग ऑन इट्स नॅचरल रिसोर्सेस produce annually a net aggregate of commodities, material and immaterial, including services of all kinds. This is the true net annual or income or revenue of the country or national dividend. So this definition is given by Dr. Alfred Marshall. So in simple words, we can say that a national income estimate measures the volume of commodities and services turned out, means produced during a given period, counted without duplication. So a few terms are very important here. That first, it is the monetary value. National income is the monetary value of the goods and services produced in a country during a given time, generally a year. So a year, now here it is very important that this year is the financial year. For example, in India, the financial year is from 1st April to 31st March. So during this period, whatever goods and services that are produced in India, if we can derive the monetary value of those goods and services, the value of all those goods and services counted without duplication, constitutes the national income of our country. So here we must understand the value of goods and services. It is the net value. Many times what happens that the output of one industry is the input of other industry. For example, output of cotton of agriculture is the input of ginning and pressing mill. Then the cotton bales that are produced by ginning mills are the input of cloth making units. The cloth is the input of fabric or the ready-made garment making companies. So in that way we can say that output of one industry is the input of other industries. So to take into account the national income without duplication, we have to add the value added by
on each stage. So we are going to see it in our further lectures, how it is calculated and how it is not. So we can further say there are some of the features of national income. That first, national income is macroeconomic concept. So all those concepts which are macroeconomic or which are macroeconomic aggregates. So we must understand that we don't have to be very particular about the डिजिट्स, म्हणजे इकडं तिकडं थोडं झालं तरी चालते, कारण की ती सरासरी असते. ठीक आहे. सेकंड इज नॅशनल इन्कम इज अ फ्लो कन्सेप्ट. फॉर एक्झाम्पल, ॲज आय टोल्ड यू जस्ट नाव दॅट द फायनान्शियल इयर इज फ्रॉम 1st April to 31st March, बट इट डझंट मीन दॅट एव्हरीथिंग अगदी 1 एप्रिल आणि 31 मार्च ह्याच्या दरम्यानच्या रात्रीत सुद्धा काहीतरी उत्पादन झालेलं असतं. तर मग अशा वेळी काय असतं, किंवा या वर्षात मार्च महिन्यात तयार झालेल्या वस्तू या एप्रिल महिन्यात विकल्या जातात, त्या एप्रिल महिन्यातल्याचा तो स्टॉक असतो. तर या वर्षातल्या बऱ्याचशा वस्तू पुढच्या वर्षात विकल्या जातात. तर त्यामुळं अशी गफलत नेहमी होतच असते. त्यामुळं नॅशनल इन्कम काय आहे, इट्स नॉट अ स्टॉक कन्सेप्ट, म्हणजे ती एकाच ठिकाणी एखादा माल भरून ठेवलेला आहे आणि तुम्ही त्याला मोजताय की ज्याच्यामध्ये वाढही होत नाही, घट होत नाही, अशा प्रकारची ही वस्तू नाही आहे. नॅशनल इन्कम ही फ्लो कन्सेप्ट आहे, नदीच्या पाण्यासारखं आहे ते. तर नंबर 3, नॅशनल इन्कम इज अ फ्लो ऑफ आउटपुट इन्कम अँड एक्सपेंडिचर. नॅशनल इन्कम काय, तर इट्स अ फ्लो ऑफ आउटपुट इन्कम एक्सपेंडिचर. आधी काहीतरी आपण तयार करतो, तयार केलेल्या वस्तू विकल्यानंतर इन्कम मिळते, इन्कममधनं एक्सपेंडिचर होतं, या एक्सपेंडिचरमधनं परत एकदा या आउटपुटला मागणी तयार होते. सो इट इज इन अ वे, व्हॉट इज नॅशनल इन्कम? नॅशनल इन्कम इज अ सर्क्युलर फ्लो ऑफ output, income and expenditure. It's very important. Do remember that what is national income? National income is the circular flow of output, income and expenditure, right? So remember this. National income is the money valuation of goods and services. For example, the services is not written over here, but national income is the value of final goods and services. Here again, we don't calculate the value of intermediate goods. As I just told you, cotton bales, then fabric, then ready-made garments. On each stage you have to calculate the value of only final goods and services. जर तुम्ही असं विचार केला की शेतकऱ्याचे 10,000, मग ज्या जिनिंग प्रेसिंग मिलनी त्याच्यातनं 10चे 20 केले, तर अधिक 10,000 अधिक 20,000, मग त्या 20,000मध्ये ऑलरेडी ते 10,000 इन्क्लुडेड आहेत आधीचे. तर इथं डबल अकाउंटिंग नाही करायचे. फक्त व्हॅल्यू ॲडेड किती झालेलं आहे, जिनिंग प्रेसिंग मिलने त्यांचे 10,000 ॲड केले आहेत, तर फक्त आपल्याला जिनिंग प्रेसिंग मिलचं व्हॅल्यू ॲडिशन किती, 10,000. असं न करता मग समजा जिनिंग प्रेसिंग मिलच्या ह्याच्यापासून कपडा तयार झाला, त्याची व्हॅल्यू झाली 30,000. मग आता जर तुम्ही 10,000 अधिक 20,000 अधिक 30,000 असं जर कॅल्क्युलेशन केलं आणि एकूण 60,000, तर हे चुकीचं आहे. प्रत्येक सेक्टरने काय केलेलं आहे, 10,000 हजारांचं ॲडिशन केलेलं आहे. आणि अशा प्रकारे जर नॅशनल इन्कम इस्टिमेट केली तर आपल्याकडे 30,000 एवढी इन्कम झाली. तर असं न करता जर आपण केलं तर ह्याला म्हणतात काउंटेड विथ डुप्लिकेशन. आपण काय केलेलं आहे, इंटरमिजिएट वस्तूंची व्हॅल्यू त्यातनं डिडक्ट केलेली नाही असा त्याचा अर्थ होतो आणि त्या अकाउंटिंगच्या दृष्टीने चुकीचं आहे. नॅशनल इन्कम इज इट इज द नेट व्हॅल्यू आफ्टर डिप्रिसिएशन. अनेक वेळा आता पुढे आपल्याला येणार आहे डिप्रिसिएशन काय असतं. डिप्रिसिएशन काय आहे की इट इज द प्रोव्हिजन फॉर रिप्लेसिंग सर्टन मशिनरी ऑर स्टॉक ड्यू टू वेअर अँड टिअर. की वस्तूंच्या वापरामुळे जी झीज होते, तर ती वेअर अँड टिअरमुळे होणारी झीज, आणि त्यामुळं मग ती मशीन एक वेळा रिप्लेस करावी लागते. मग त्याची तरतूद म्हणून आपण काय केलेलं असतं की अशा प्रकारचं नॅशनल इन्कम इस्टिमेट केलेलं असतं. याच्याच बरोबरीने आपण बघितलं की फायनान्शियल इयर काय, तर फायनान्शियल इयर मी सांगितलं तुम्हाला, प्रत्येक देशामध्ये फायनान्शियल इयर वेगळं आहे. आपलं फायनान्शियल इयर वेगळ्या काळामध्ये असतं आणि अमेरिका किंवा इंग्लंड अशा ठिकाणचं फायनान्शियल इयर हे वेगळ्या काळामध्ये असतं. तर आपलं फायनान्शियल इयर हे 1 एप्रिल ते 31 मार्च अशा प्रकारचं आहे. आता आपण बघूयात नाउ वी आर गोइंग टू सी द सर्क्युलर फ्लो ऑफ नॅशनल इन्कम इन अ 2-sector इकॉनॉमी. So generally every economy is comprised of various sectors. For example, there is household sector, there is industry sector, there is government, and there is rest of the world. So these are the 4 sectors, and one sector which integrates all these sectors is the financial sector.
Financial sector is called as the heart of the economy. So any disturbance to the economy is first vindicated in the financial sector. For example, the way if anything bad goes with our heart, so the whole body is disturbed. हार्ट अटॅक आला की कसं होतं की सगळे शरीर डिस्टर्ब होऊन जातं, माणूस मरायच्या काठावर येतं. तसंच सुरुवातीचं जे काही प्रेशर आहे इकॉनॉमीवरचं सुद्धा, सो दॅट इज ऑल्सो एक्झिबिटेड इन द फायनान्शियल सेक्टर. आता इथं आपण एक छोट्या प्रकारामध्ये राष्ट्रीय उत्पन्न कशा प्रकारे फ्लो करतं एका सेक्टरकडनं दुसऱ्या सेक्टरकडे हे आपण बघणार आहोत. आता इथं जर तुम्ही बघितलं, इथं वी हॅव टेकन 2 सेक्टर्स, हाऊस होल्ड अँड फर्म्स. आता हाऊस होल्ड फर्म्सला काय देतात? दे प्रोव्हाइड फॅक्टर सर्व्हिसेस लाईक लँड, लेबर, कॅपिटल, एंटरप्राइज. म्हणजे हे काय करतात की भूमी, श्रम, भांडवल आणि संयोजन. म्हणजे कंपनीचा मालक असला तो कुठून येतो? घरगुती क्षेत्रातून. भांडवल असलं कुणाचं असतं? घरगुती क्षेत्राचं. लेबर कुठून येतो? इथूनच येतो. जमीन कुणाची असते? याच क्षेत्राची असते. मग ह्याच्या बदल्यामध्ये या फर्म्स काय करतात? यांच्या या सेवा घेऊन तर फर्म काय करतात? ह्याच्यातून गुड्स अँड सर्व्हिसेस तयार करतात आणि मग त्या गुड्स अँड सर्व्हिसेस काय करतात? यांना विकतात. बरं, मग हे गुड्स अँड सर्व्हिसेस फुकट विकतात का? नाही. मग ह्या वस्तू ज्या विकत घेतलेल्या असतात हाऊस होल्ड सेक्टरनी, त्याची पेमेंट करावी लागते. पेमेंट ऑफ गुड्स अँड सर्व्हिसेस. उद्योगांनी ज्या वस्तू तयार केलेल्या आहेत तर त्यांचं किंमत द्यावी लागते. ती किंमत कुणाचं उत्पन्न असतं? या फर्म्सचं. मग या फर्म्स त्या उत्पन्नातून काय करतात? अगेन त्यांनी ह्या ज्या सेवा घेतलेल्या आहेत लँड, लेबर, कॅपिटल, एंटरप्राइज, मग त्या काय करतात? त्याचे परतावा, मोबदला म्हणून दे रिटर्न बॅक द वेजेस, रेंट, इंटरेस्ट अँड प्रॉफिट अगेन टू द हाऊस होल्ड सेक्टर. नाव बोथ दीज सेक्टर्स. आता समजा एखाद्या व्यक्तीला 1 लाख रुपये उत्पन्न मिळालं महिन्याचं, सगळे पैसे तो खर्च करत नाही. तो काय करतो? सेव्ह करतो. हे सेव्ह केलेले पैसे कुठे येतात? फायनान्शियल मार्केटमध्ये. मग फायनान्शियल मार्केटमधले पैसे परत कुठं जातात? काही लोकांना ज्यांना उत्पन्न कमी असतं ते बॉरो करतात. याच प्रकारे कंपन्यासुद्धा त्यांना झालेला काही नफा काय करतात? बचत करतात. काहींना कर्जाची गरज असली तर ते गुंतवणूक पण करतात. तर अशा प्रकारे द households assist the production. So out of that production they get the income. Out of that income they make the expenditure. They purchase the goods and services. आणि मग अशा प्रकारे हा सगळा इन्कमचा, आउटपुटचा आणि एक्सपेंडिचरचा हा सर्क्युलर फ्लो सुरू राहतो. हा झाला एक सोप्या पद्धतीने आपल्याला इकॉनॉमी समजून घ्यायची होती म्हणून आपण केलेला फ्लो. आता हा 3 सेक्टर मॉडेल आहे. In this 3 sector model, we have this financial sector, household sector, firms and government sector. आता तिथं लक्षात घेतलं पाहिजे, whenever we are talking about 2 sector economy, there is this 3rd sector which is not mentioned but it is always present in each type of circular flow. आता इथं जर आपण बघितलं की in the 3 sector economy, in the 3 sector economy again there are not 3 sectors, there are 4 sectors. What are those 4 sectors? Household, firms, and now we have added this government. Financial sector was already there, so we have added the government. Now we know that whatever income that we get, we don't get all the income. Similarly, whatever income that the companies make, all income is not theirs. They have to pay certain taxes. We have to pay certain taxes. So these taxes are paid to the government. So the earlier flow remains constant between households and firms, but now we pay, households pay taxes to the government, companies pay taxes to the government. Government also makes use of the services of the household like land, labor, capital and entrepreneur. Similarly, government also needs goods produced by the firms, and when government produces these goods, it has income from the taxes that individuals and firms pay, and they make purchases for government consumption. Similarly, गव्हर्नमेंटमध्ये जे लोक काम करतात, पोलीस असतील, ॲडमिनिस्ट्रेशन असेल, तर त्यांची पगार त्यांना द्यावी लागते. गव्हर्नमेंट ऑल्सो मेक्स ट्रान्सफर पेमेंट्स. व्हॉट आर ट्रान्सफर पेमेंट्स? ट्रान्सफर पेमेंट्स आर दोज पेमेंट्स विच आर given to certain persons for the services that they have not given. Means without any service, government transfer that portion of income performing its welfare state function. So that is called as the transfer income. म्हणजे त्या माणसाने काम केलं नाही तरी सुद्धा काही वेळा अशा व्यक्तींना उत्पन्न दिलं जातं. उदाहरणार्थ वृद्ध व्यक्तींना किंवा निराधार व्यक्तींना पेन्शन दिली जाते. तर अशी जी पेन्शन असते तर ती त्यांनी काम नाही केलं तरी सुद्धा त्याला
आपला देश, आपली अर्थव्यवस्था ही कल्याणकारी राज्य आहे, म्हणून मग काय केलं जातं, त्याला ते पैसे ट्रान्सफर केले जातात ज्यासाठी त्यांनी काही काम केलं नसतं. अशा पैशाला काय म्हणतो आपण, ट्रान्सफर पेमेंट. डू रिमेंबर व्हॉट आर द ट्रान्सफर पेमेंट्स. सो मग हे जे ट्रान्सफर पेमेंट्स आहेत, तर ह्या पण कुणाला मिळतात, या हाऊसहोल्ड सेक्टरमधल्या लोकांना मिळतात. तर यांच्यातला जो फ्लो इंटॅक्ट आहेच आहेत. हाऊसहोल्ड्स यांना काय देतात फर्म्सला, तर लँड, लेबर, कॅपिटल, एंटरप्रिनर. मग फर्म्स यांना काय देतात, गुड्स अँड सर्व्हिसेस. मग हे काय करतात, गुड्स अँड सर्व्हिसेसचे पैसे देतात. मग फर्म्स काय करतात, यांना ज्या सर्व्हिसेस दिल्या असतात, लँड, लेबर, कॅपिटल, एंटरप्रिनर, या सगळ्याचे पैसे म्हणजेच वेजेस, रेंट, इंटरेस्ट आणि प्रॉफिट्स हे परत हाऊसहोल्डला येतात. तर अशा प्रकारे एखाद्या क्लोज्ड इकॉनॉमीमध्ये, क्लोज्ड इकॉनॉमी म्हणजे काय, ज्या इकॉनॉमीचा आंतरराष्ट्रीय व्यापारामध्ये अजून समाविष्ट नाही आहे. वी हॅव नॉट ॲडेड द फोर्थ सेक्टर हिअर. सो अशा क्षेत्रामध्ये जेव्हा ही इकॉनॉमी, हे फोर्थ सेक्टर ॲड होतं, तर तिथं काय होतं, हे सगळं ॲड व्हायला सुरुवात होते. आता आपण फोर्थ सेक्टर इकॉनॉमीकडे जाऊया. आता सर्क्युलर ही खऱ्या अर्थानं एका इकॉनॉमीचं मॉडेल आहे. तर ह्याच्यामध्ये काय, इकडं फर्म्स आहे, इकडं हाऊसहोल्ड्स आहे, इकडं गव्हर्नमेंट आहे. नाव वी हॅव ॲडेड द fourth sector. Now in the world there is no economy which can claim that it is self sufficient. Every economy is dependent on other economy in some or the other way. प्रत्येक अर्थव्यवस्था दुसऱ्या अर्थव्यवस्थेवर अवलंबून आहे आणि मग ते समटाईम्स दे नीड इम्पोर्ट, समटाईम्स दे डू एक्सपोर्ट्स. तर या अशा दोन्ही प्रकारामधनं या अर्थव्यवस्था काय करतात, एकमेकावर अवलंबून असतात. सो वेन वी मेक इम्पोर्ट्स, काय होतं, आपण एक्सपोर्ट केला तर आपल्याला पैसे मिळतात आणि इम्पोर्ट केला तर आपले पैसे दुसरीकडे जातात आणि तिकडल्या वस्तू आपल्याकडे येतात. आपण इम्पोर्ट केला तर त्यांच्या वस्तू आपल्याकडे आणि आपला पैसा त्यांच्याकडे. पण फक्त इम्पोर्ट एक्सपोर्टमुळेच पैसे आपल्या देशातून दुसऱ्या देशात आणि दुसऱ्या देशातून आपल्याकडे येतात का, नाही. सो देर आर अदर पेमेंट्स विच आर कॉल्ड ॲज युनिलॅटरल पेमेंट्स, म्हणजे वन वे पेमेंट्स. फॉर एक्झाम्पल, सम इंडियन्स, मेनी इंडियन्स हॅव गॉन टू फॉरेन कंट्रीज टू वर्क, but their families are here. So what they do, they earn income in Dubai or in America or in Canada, Australia, New Zealand, and they send back the money to their parents or to their children or wives who are in India. So these funds are called as remittances. So when they send remittances, that becomes the income of the households. So when somebody imports from foreign country, similarly many foreigners are working in India. So when they work here and send back the money to their own country, this is called as reverse remittances. ते इकडून पैसे तिकडे पाठवतात. In case of India, the remittances earned by Indians or sent by Indians from other countries to India are much more than what other nationals who work in India and send back the money to their own country. ठीक आहे. भारतातल्या लोकांनी भारताला परदेशात काम करून पैसे पाठवलेले जे आहेत, जे रेमिटान्सेस आहेत, ते ह्या परदेशातल्या लोकांनी भारतात कमवलेल्या रेमिटान्सेसपेक्षा कितीतरी जास्त आहेत असं आपल्याला पाहायला मिळतं. इनफॅक्ट इंडिया इज द लार्जेस्ट रिसिव्हर ऑफ रेमिटान्सेस इन द वर्ल्ड. जगामध्ये जे रेमिटान्सेस रिसीव्ह करणारे देश आहेत त्यापैकी सर्वात मोठे रेमिटान्सेसचा जो शेअर आहे तर तो भारताला मिळतो, हेही आपण आता लक्षात ठेवलं पाहिजे. तर so here our first topic, which is about circular flow of national income in 2 sector, 3 sector and 4 sector economy ends. Now we'll stop here, and in our next lecture we'll be studying about the various concepts of national income. Okay, thank you.